Kokborok kok Tripura haste hapang bai gosi naharjak hapangni kok. O Kokborok kokno CBSE ni syllabus o dana bagwi lai thangjak 3-3-2021 bisio Parliament o kwcharmani eba kheba kok narwgwi Bharat ha kotorni hapangni phaising koimani Tripura hasteni MP Mwchang Reboti Tripura. Mwchang Reboti Tripurani o koimung bwlaino Bharat ha kotorni Pradhan Mantri eba kheba Prime Minister Narendra Modi borom rigwi o kokno narwkha. Aboni yagulono Bharat ha kotorni phaisingtwi saklai rijakha Central Board of Secondary Education eba kheba CBSE bo phainai bisini simi Kokborok subject phwrwngjaknai hinwi. Abo haikhe Bharat ha kotor hapangni phaisingtwi Mwchang Reboti Tripurani kokno narwkma bagwi hapangno belai kheno kha kaham yapharkha Mwchang MP Reboti Tripura. Bureau Report, Chumui TV. Puilano hambai. Jeta swngmung hinkhe Kokborokno CBSE curriculum o damani bisoi. Sottino omo tongthokmani, tai belai chini omo proud ni kok, jeta Kokborokno chwng tabuk CBSE ni curriculum o dai mankha. Abo suda ang sak sakno credit naiya. Aboni bagwi jara chesta khaikha bibhinno somoi borokno bo ang credit rio. Haiphano jehetu public ano daitto rikha, Tripurani chini somaj, sanskriti, tarpore pura rajyoni kok Delhi thang sana bagwi chesta khai tongo. Kokborokni beparo bo ang abono khaikha je thanai 3 tarik March masni 2021, Parliament o kaisa chwng 377 jeta rules onusare kok sanani sujok mano. Aro ang chini Kokborokno twi kok saka. Aro ang saka je CBSE je school rogo phwrwngjagwi tongo bibhinno subject, kintu aro Kokborok kwrwi. To Kokborok kokthaini development khaina thangkha hinkhe chwng abono education o dana nango. Karon education o dakha hinkhe abo ekdike to printed wngnai, aro onek kisu chini swijak, chini kahini wngtho, chini iye wngtho, abo ah jagao chwng tisai rom mano. To kajei joto din porjonto syllabus tai curriculum o chwng abono dai maya, toto din porjonto kuno language develop wng maya. Hinkhe aboni bagwino chini demand tongmani dirgo dinni je Kokborokno bo CBSE syllabus or curriculum o dana bagwi. To Parliament o ang abo dabi tisaka, hinkhe chini central government ni, bishesh khlai HRD ministry, aboni minister hinkhe chini Dharmendra Pradhan ji, tai chini desh ni Pradhan Mantri, pura biswoni jonopriyo Pradhan Mantri ma sachinai. Ang borokno hambai yapharo, pura Kokborok sanai chini dophani wngwi, ebong Tripura basi wngwi, Tripura basini jottoni wngwi. Bo chini o Kokborok language no CBSE curriculum o dai rima bagwi ang belai belai khe hambai rio. Tai ekta nini swngmung hinkhe je kisu kisu organization o kok tisaka je chini Grihomontri Amit Shah naki Hindi no Kokborok tei Bangla ni sako chapugwi rikha. Abo asole chapuk rima bisoi ya. Jodi chapuk rina naikha hinkhe CBSE ni syllabus, curriculum o Kokborok no inclusion khe glak khamu. Mane dawi ri glak khamu. To chini sarkar sob somoi naio chini bibhinno regional je language tongnai, aboni development wngthok, Kokborok ni bo development wngthok chini sarkar naio. Aboni bagwi to CBSE o taklai puila chwng dai rikha. Chini Tripura haste Bharat bai milimani pore, orthat merger ni pore, 49 ni pore, onek chini Kokborok ni bagwi chwng lorai, songram, andolon, chwng bibhinno somoi khaikha, demand khaikha. Kintu kuno sarkar eto bosor to khailiya. Amo to ekdom mane ang sana muchungo. Kintu taklai no puila o initiate borok nakha. Tole omono poriskar chini kendro sarkar Kokborok no develop khaina naio, chapuk rina naiya. To kajei tabok baki tongo chini omono eighth schedule o dawi chwng omono national language khainani. Chwng mili samung tangna nangnai. Chwng sudu horop simi twiwi bitor khai tong hai wngla. Jemon ani chwrai duijon tongo, borok bo English medium porio, borok Bangla script bai pori manglak nodi. Hinkhe ang aro sana thangya, ani chwraino ang kono din jodi Kokborok o nwng ekta master degree khaidi, hinkhe borok hoito English script bai no swinai. Kintu je borok Bangla medium pori tongkha, bo hoito ba Bangla o kisa comfort feel khai, hinkhe bo abo bai swi mano. Tai masa Sanskrit bai swi mano. Chwng o bitorko tongyawi ani kok hinkhe chwng omono sorkari bibinno, jeta sorkarni yapri serani, abono chwng sorkar bai alochonani madhyome yapri serina nangnai, samung tangrina nangnai, jemon o tabuk dai rima hai CBSE curriculum o. Thik 8th schedule o dana bagwi chwng chini joto folktales tongmani, songs tongmani, chini joto tongmani abono chwng written form o twiwi ar school to university chwng pori rinani. Abo tabuk apatoto chwng na Roman sara ba Bangla sara ba Devanagari sara wng glak hinkhe chwng thangwi tongnai. To ani ekta no onurodh tongnai je bhasha no kuno din tai ekta bhasha chapogwi ri maya. Aboni proman chwng 71 Bangladesh chwng nukha. To kaje Tripura ni khetre, Kokborok ni khetre bo same no. Chini upor kebo chapuk rinani keboni sahos bo kwrwi. Ar kebo ichha khlai bo chapuk rina naiya. Bishes khlai ang amo saimano, ang jehetu BJP dolo tongo. Chini BJP naio, chini Bharat borshoni joto ancholik chikon chikon kok, language tongo, aboni development wngkha. O tabuk Kokborok no inclusion khaimani abono proman. To kajei omo kebo hai khe ta natho je Kokborok tei Bangla ni saka o Hindi no chapuk rina nai. Abo kono motei ya. Hindi sanai kwbang, chwng jodi hisab khai khe koyek koti chini Bharat borsho. Same Hindi ni birudde o South India o Tamil, Telugu borok bo sao. To omo asole hai ya, jehetu jekono ekta songkha tongkha hinkhe proshasono kok sanaini borok bisi tongkha hinkhe abono ekta probab phaio. To Tripura bo same abono, chini bisingo Kokborokni bisingo to chwng nugwi tongo. Kebo kebo sao na chwngle Kokborok sanai ya. To aro chwng thangwi lab kwrwi. Chwng jeta chwng man tongo tabuk rajyo sarkar chwngno duita bhasha swikriti rijak, ekta Bangla, ekta Kokborok. Tale chwng jara Kokborok sao, chwng Kokborok sorkari language. Chini omo kok, chini no kok hinwi chwng gosino chwng agami din agna nang. Kajei criticism jemon ang sudu request khaina muchungo. Onek borok ano bo onek bhabe somalochona khlai. Kintu samung kaham khaikhe aboni bo prosongsa mana dorkar. To kajei ang aboni bagwi no hambai yapharo jara Kokborokni bagwi samung tang tongo. Jotono nang hambai yapharo. Onek onek tongthokmani kok omo, belai belai hambai.